Yub ma tye ka bino, Lakeli aye. Sam's Crisp obedo gin amwoda ma dano weng maro i Uganda. Jami pa Sam's tye mapol i kine obedo crisps me layata, crisps me gonja, cookies, odi, berenge ki mukene mapol ata. Nong jami pa Sam's Snacks i supermarket ducu ma tye i lobo man. Sam's Snacks, mm, nongo apokapoka me mitte. Ceng aye adek nino dwe aboro dwe me 11 mwaka 2022 watye kany i studio wa kit ma jwi ni i Wan Luo TV ka kelo iwu yubwa me rupiny tin wacako uh, yubwa ne tin late manok pien uh, yubwa ma tin pe wa idoro kit ma jwi ni wabedo kany pi dakika adi 50 keken wani kit pat Robert Larobi kilwongo nyene Emma Akwero pat tin wa idoro mapat calo nyi itye ka cone ni Aco maber, atye omot, kite iwaco kwede ni jami oyelowa manok ci watamo ni bene pe waa kumeno wabin kong wanywak manok ka wakati. Adada ini. Oco nining boti? Watye maber, gin mo marac pe, gang tye maber, lutino tye maber, kono gudugo pud dong gang pi ywe matitidi moni. Pi ywe manok moni. So nursery school tye gang tin. Ber tutwal ka lutino tye gang ma pe gitye ka penye i kilac abiro, wukelgi ka neno Wan Luo TV jami mabeco ma nongo watye ka kelone ki bene ki loko lebwa ma kor eni leb me Luo. Wunen TV karacel kedgi. Watamo ni co maleng tutwal ka mo keken ma wutye iye. Kono wacako ki cawa me Nipo nino aboro me dwe me 11 mwaka 2004, 2004. President me lobo ma kilwongo ni Cuba ma nongo kilwongo nyinge ni Fidel Castro. But Cuba tye tung ka kwena ni i map me wi lobo. Challenge ma angeyo ki leb acel ni kono kunyango kono kupoto ceng kono ngo gini I'm not very certain so I have a problem with the, the geography in leb ma megwa. I'm telling you. Lobo mukene bedo wai ka ipenyo jo mukene ngi lakodi random interviews ma gipenyo ni oh where is East Africa located dano pe gingeyo. Where is Uganda the capital city of Nigeria dano pe ngeyo. So eni bedo wai quiz. Yeah. Where is Cuba located? No, Cuba ka imwinyo calo like pol kare ni amito waci lok ada ni ka wai kupoto poto ceng kunyango kono gin ango gini it confuses. Kunyango is east, where the sun rises from. Now, much of Kuporo ceng is sunset, where the sun sets, that's the west. Ah, so those are issues ma kino pud atye ka pud atye ka mastering myero aye lok ada ni ene pud gin atye ka mako ni mot atye ka bedo cok ka kumo headmistress. Learning never ends. Mi ka iye ni pe bi learning will not end ci ibipwonyo ku ku kunyango. So anyway, president me Cuba uh, dong kilwongo nyinge ni Fidel Castro otyeko juko ni pe kibitiyo ki cene pa America. America wan wangeyo ni cenegi kilwongo ni dollars ma ka ber half of the world tiyo ki cene me dollars. Ento president eni Fidel Castro. Yes, uh, producer uh, Okiya wapwoyo tutwal me nyuto iwa ka ma Cuba tye iye. Neno, cok bedo wai tye kwe South, South America, eni, eni South America do. Yes, Mexico tye kenyu, uh, Nicaragua, Puerto Rico, uh, Cuba is in the middle of the Gulf of Mexico. Tye bedo wai tye island. En aye dano ca okene kwang me cito wa kwe i North, uh, i America pien kwo me Cuba is not uh, bedo wai kwo me uh, Africa ca okene. So stories me winy ca okene kati news ni no dano tye ka sailing wi po illegal immigration mano dano tye cito kwede North. Bafo tutwal producer Okiya uh, me kelo iwa map eno ni. President Fidel Castro me Cuba owaci pe kibitiyo ki cene me dollar pa America. Dano weng half of the world tiyo ki dollar pa America. Uh, ento President Fidel Castro was very famous yang nye no winye marac tutwal pi lok me the West no lwongo ni tye obedo la dictator. En obedo kong prime minister me uh, lobo me Cuba from 1959 up to 1976. I yo ngeye dong odoko president me Cuba from 1976 to 2008. En oto i 2016. Neno en kenyo gini ki ladit lobo President Yoweri Museveni. No tye famous karacel gini Hussein gi uh, Saddam Hussein gi. Um, amito waci ni ba Emma, i kin lutela ma naturally i kin jo ma amaro ma amarogi bene pi action gi nyo kit ma gin gudongo kwede. Ceng jwi awaci ni. I jo ma ruko uniform uniform-mi, I think Fidel Castro is one of them. Me acel, ngat ma pe ye bwura ma bene pe ye anywar, he does not tolerate nonsense. Now that's the kind of person ma angeyo ni Fidel obedo. Ento me dwogo cen, nenone ni he was there, I think ka ineno ni oto ki mwaka ma romo 90 ki wiye gini, oto old age oweko okobo kome ba, me miyo kom ni dong. An inge ngat omiyo, miyo komme ki ominne, ominne aye oloyo the president Raul Castro. So inongo ni that was like more of a monarchy ma imwonyo ki waco ni kono ngo gini weko neno bene ki kato ki bedo ka dayo ikome pi lok ka dictatorship. Well obedo ger but I think lobo mukene bene tye gero ka ma nongo opore. America tamo ni gin myero giting dano laywet ki ca weng and some countries will not tolerate. Kwero tic ki American dollar it wouldn't sound ni gin marac Ento nongo Fidel tye ka temo waco ni they should stop imposing ni jami weng pe dong obed America, America, America. Oweko ineno lobo acel acel okato ki cene ma megi. Atamo if a president were to make that decision now ni pe gitic ki dollar pa America, oh anywali citizen giromo deno cano pien kombeddi wa i Uganda kany inongo ni Landlords gipenyo rent in terms of dollars tutwale commercial buildings, plazas gi kwe kweni iwinyo landlord nongo tye penyo uncle mo itiko daa pi lok en ujone pingo dano weng mite ni kicul rent in terms of dollars tutwale commercial buildings wati ki cene wa Uganda shillings. Ineno tye jo ma giporo denge ni a our rates are in US dollars pien kingeyo ni dollar romo medde ca mo keken be dok dropping ca mukene. Now jo ma pe gingeyo the forex market gin gimiyo mere ata pien gingeyo ni well we have to be paying ento in the process me culone ni nongo gitye ka goyo korgi. Watye wacci pe rac ni kitiyo ki cene eno ni. Ento to some extent romo bedo ber ka itye ka kato woko, romo bedo ber ka itye i biacara, ento ka ipe i biacara ma itye mere just an ordinary person ma ceng jwi-ni, it doesn't make a difference. Wati ki cene ma megwa for all this commercial trade. An gin ma tye surprising aye ni tekke itye ka kato i dog boda mo keken, Ka itye ka a ki i Uganda me cito i Kenya, Kenya eni, the Ugandan shilling is useless. Myero io i border myero ilok o. Ento ka itye ki dollars me cito kuca, itiyo kwede ka mo keken. And it's not only for Uganda and Kenya. Teki dong itye cito i lobo mo keken, the only cene ma obikonyi aye dollar because cene ma ibinongo ka mukene, lani ca awaco iwu ni ma atye cito Abuja kuca. Uganda shillings na pe aromo nongo ka ma aromo loko iye Uganda shillings na into Nigeria cene gini gilwongo ni ngo? Naira. Naira. I couldn't get naira. So what I had to do me loko cene me Uganda shillings na ni into dollars. So abedo dong ki dollar i cinga ma dong ao dong i Abuja kunu dong iloko en dollars ni ni into naira. So it's a complicated situation ka president mo were to say ni no more dollars in a certain country. Romo bedo tek gire ento Ki ket kong ni ki icito, an I always the same experience kit iwaco kwede ni, an ka acito ka acito i lobo mo ma angeyo ni cene ma atye kwede pe otiyo kunu, I simply don't even change the money, aweko mere bedo kumano. And I always ask awaco ni pingo dong ka acito ka kwanyo cene through the interswitch, hey I should be picking dollars. Should have that provision. President me Cuba macon lyeli Fidel Castro temo juko ni pe kiti ki cene pa pangi ka pud kigenge en tye ka tic wa tin since 2004 cene pa America me dollar pe kibitiyo kede i lobo me Cuba. History me Cuba omiyo iwu manok. Kombeddi president ma tye aye ma kilwongo nyinge ni President Miguel gilwongo ni first secretary ba general slash president me Cuba. Kong dong wanen manyen i kombeddi cawa me lok lobo ngo ma tye ka timme i kombeddi. Lutino kwan me klas abiro gitye ka cako peny tino atina ni ento kiwaco ocakke lawor briefing bene is part of examinations. So briefing otimme lawor i ceng aryo tin ni gitye ka cako peny ki mathematics i yo nge SST diki science ki English. An myero kong kicak kong easy kicak ki jami macalo English gini ka dong English setting the pace kun otyeno gwok SST ka dong diki aye mathematics cakone ki mathematics cel pat. An bene atamo kit atamo kwede ni mathematics kadi ka kiwaci tek onyo tye ki ning there's that fear ma itye ki bedo me ni it's the hardest subject. An ka nabed Mister Odongo nabicako gini ki SST ka ma reasoning tye omedeo ni general knowledge. Ngat acel acel coyo gin na en ngeyo coyo oyot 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 ci kikato waco ni eh the exam was good. Yes. It's motivation for the kids mi waco ni eh it is good so they prepare. Ma nyuto kit ka odok ka kwan mentality moni ni peny obedo yot then maybe I also need to strengthen now ka gwok moni obino matek ko. Ento eni kituko icako ki akangangi. Akangangi kome. Matek ma Gwok pe cako kene kiwaco no, kicako en ki akangangi ma nongo the mind is still fresh. Ma nongo you're still under pressure so you'll give so much attention. Emma, in ingeyo pingo science subjects i secondary school senior 4 kiweko gin gibedo lacen? Eh. Because physics, chemistry, biology kiweko gi they come towards the end. Pien nongo kimito miyi cawa ni wek wiyi obed ka tic maber. Nongo wiyi reflect, nongo wiyi bene opye. Pye. Ento koni iwaco ki Pressure moni peke. Pien ka abalo dong peny me acel ba jal. Acito nongo wiya oolo. Yes. Now that is an aye dongo with the mindset ni angeyo ka cene pe pe tema ba akwano cene ma pe wace But also Pat, tye lutino mukene ma would prefer mathematics. I know jo mukene ma pe gimito go oh comprehension, conversation, oh kono rewrite this sentence using 10 words, jami ni pe gimito en olo dano ki language. Gimito gicit gimer gi calculating jami tap tap. So this could also be good for them. No, it, it, konyo, lubo kit ate kwede, pien man awacci ni abedo i school i ceng abicel. An kiwaco ni ka kitye ka dropping subjects, they are compulsory subjects abiro. Mathematics tye iye, chemistry, physics, biology, ngo matek-ki. En imwinyo nyinggi eno ni. Ento kiwaco ni myero dong iyer acel. An atye ka waco ni choose this, choose this, owaco ni no, I am choosing this because this is important. Now, while wan waneno ni romo bedo tek-ki, Their choices, jo mukene waco ah mathematics we. It's a walk over. Abi mato pii. Adada ini jo. So overall wan wawaco ni success to all the candidates. Wamito waco lunyodo ni wapwoyowu matek me yelle mwaka abiro pe obedo yot. Culo latin, julo latin, odong ite gang kwan ipuk odiko con. An kunyoni, kunyoni wan nene waworo i school ken wanek nek. Kunyoni lunyodo myero iting latin ite in i komi ka i school. Icung wa i gate kene en ko odonyo i class. So 7 years of tero latin i school is not easy. That's the hardest job we are doing now. Parenting has become very hard but we are also enjoying. I'm telling you. So wapwoyo lunyodo, wapwoyo bene ma peya teke lupwonye me pwonyo lutino man. D-day obedo ka ber bene dong gucako ca adek eni 2 hours ko. Yes. The first paper is 2.5 hours. Oh yes, 2.5 hours. And then mudonge weng dong tye 2 hours. 2 hours 15 minutes, 2 hours 15 minutes for the three. Man dong kikelo jami calo algebra, index gi, index, set, sets. Intersection. It's intersection, kono moni kenyo ma nongo tek-ki. Radius. Ari ma pe aneno set, lawor anongo set onya i kin piny ma pe waco awaca, ah, everything has a common market and a time. Parallel ko perpendicular. Perpendicular, nongo dano wigi kobedo cwiri cwiri, but oleg ki lutinowu owek Kadi ipe ki Oxford set, iti moni ki moni kenyo ma gold ki red ni. Kine nongo kiloko. Ginyo ni gitiyo ki ma Kine nongo watiyo ki pick fair. Yang kine tye ki Oxford set ni lalonya pol ba. Nongo bene cwinyi tek iwaci bikato, ento dok io inono penyo goyo. Pe tutwal success to lutinowa ma gitye penye i P7 kudiko eni gitye ka cakone ki mathematics kwa piny eni diki kutyeno koni gitye ki social studies diki nongo gitye ka timo science kudiko English otyeno success to lutino ma megwa. Kong dong wanen dok kombeddi lok mukene, lok ma ladit lobo President Yoweri Museveni tye ka pwoyone to Reverend Sister ma kitye lungwene ni Sister Maria Naiga ma en omyero onong medali-ne i nino pa loc ken ma kikwero i Kitgum District ento pe obedo ki kero me nongo medali enoni lawor maca eni otyero ka gamo medali-ne wa i State House bot ladit lobo President Yoweri Museveni. I Independence Day pol kare ladit lobo poko medali ki dano ma made their contributions i wi lobo i Uganda eni departments mapat pat. Sister Maria Naiga mwaka dong 80 wi angwen but she looks younger and fresh. 84 years ladit lobo ka waco ni gitye ka pwoyo en pi contribution ne in terms of education pwonyo lutino ma pire tekke me miyo ngomgi ancestral land me yubo school ma konyo vulnerable children lutino ma nongo school fees gi peke for so many years contribution pa sisters so me miyo ire medo ne eno ni interaction eno ni so many people an angeyo wa min larema onongo medo i kit me pwony i Tororo district Mrs Rhoda Opondo onongo medo bot ladit lobo President Yoweri Museveni. Nongo mudali Emma nyutti ni. In iromo tamo ni ngat atye ka neni pe nyo ngat mo tye ka neno kor ticci pe. Ento mot mot there are eyes that are watching, gitye ka evaluating, gitye ka neno ngo ma itimo. Tye gin ma kilwongo ni vetting committee. Vetting committee ka obolo nyiba, lacen lacen wang oo boti. And these are the efforts ma itye ka nenone kombeddi. Ket tam kong ni mego-ni omiyo ngom 100 ka ma kiyubo iye gang kwan in the early 90s. Kigwoko record eni weng, ngo ma en otimo, ngo ma en otiyo me kelo alokaloka, efforts cene ma en tye ka nongone calo sister, kwanyo, kelo, keto i neno kit ma lutino myero okwan kwede ma gipe ki school fees. Dong kimiyo ite mudal me bedo ki cwiny maber me kelo alokaloka me lobo. Le mono gulwongo ni philanthropic award. Now, eni nyuto ni jami mogo tye ma in iromo timone ma itame pe kitye ka neni, ento nongo wi lobo tye ka ngeyone nyo gitye ka coyone ka moni. Dong kwo ma in ibedo kwede kombeddi nyo ngo ma in itimo kombeddi? Tam kong, itye time i ngagi? Jo ma itye konyogi gibedo ki ning? Pe itim because you expect ni acul latin angadi, diki maca myero en bene ocul an nyo ocul latinna. Cul without expecting. Yes. Pien ngat a bipwoyi lacen in bene pe ingeyo. Lutino ma mego-ni oculo, lutino ma mego-ni okonyogi gucito i gang kwan kombeddi. President does not even know them, probably. Or he has not even employed any, but they are the part of the good citizen we have in the country. Piemo 91, I don't know kano bene atye nyo kong atye kwe. I can't even remember. But imagine all this time, 91, the 90 babies, are how old now? 20, 25 something. Now these are the lutino ma gitye ka kwane gitye i university kombeddi nyo gitye ka tyeko kwan ma megi. So they will be very happy me waco ni our godmother okwanyowa ki ka ma kuman okelowa ka ma kuman oweko kwowa lokke. Adada ini ini cito macalo labol nyo good example bot in ma itye woko kuca ka konyo dano i department mapat pat ni jami ma itye timone ni is not in vain. Kipwoyo in dok bene kikwero in pi contribution ni me konyo lobo ma megi macalo Uganda. Ladit lobo tye ka pwoyo Reverend Sister Maria Naiga. Kon dok wanen dok ka mukene kombeddi Soroti ka ma kitenyo latin lakere me nino aye adek keken i dog swimming pool. Apa lok me bolo lutino ka en ca waco kany olo olo kong dok nongo okwe pe iwinyo i kin piny dok ni oo kibolo latin kono okweno kwenyi. Pangi Kasanyi babies gitye timo ticgi maber tutwal but Pe iwinyo i kin piny ni oo latin moni oruki nongo mo orweny. I Soroti eni is a new case. 3 day old actually. Latin ma kinongo kiumo maber mine obolo mere i nget swimming pool. Kene kong ki latin ni kome bwolo bwolo maber kede in megi moni inywalo latina maber ka icito dok ibolo ma kun jo okene tye yenyo lutino. Anyway police owaco ni gitye gwoko latinni maber community i nget police kenyo kong gungi mego mo keken ma kineno iye obedo tye ci dong gubedo pe ka nene gumiyi report wek kidwok latinni bot mine. Kit iwaco kwede ni eni pe angeyo pingo Rubanga timo nongo kit ma en timo kwede ni, ni jo ma mito pe ginongo, jo ma pe gimito ginongo. Ento ka gunongo gibayo, an atami miti pa dano nyo miti pa Rubanga myero ocobbe bene ki miti pa dano. In inywalo maber, igwoko iyo pi dwe abongwen, icito i oyat, igonyio, ento ibino icibo latin. An abedo atame awacci ni gwok nyako-ni onongo ic ki i otel eni ba. En ka ma kicito kiboli latin i nget swimming pool-li. Pyem ki ma lubbe ki lok abili wacci ni ni suspect tye ni maybe won latin tye around dong ka tye around en aye tye pool attendant because these are questions you begin asking why is it happening within that vicinity and if it is a suspect ma kiwaco kwede ni and then leads myero okonywa me terowa kunu ni nga ma iye obedo tye ma dong iye pe kombeddi nyo tye ka kanne mego me ma iye obedo tye ento pe tye ka nen ma kitamo ni gwok en aye onywal ci obol latin-ni. Now ka families bene tye and then this is a community issue lunyodo gunen lutinogi jo ma tye around bene gunen lutino anyira tye ki ning nga ma nongo iye tye wek kikony kinen kite kinongo roots. Emma, wan weng waromo bedo i wi lobo-ni ma pe wangeyo nga mugwokowa, nga mubedo kwedwa, ento wamito ngeyo ni roots wa tye kwene. Ma marna obedo nga? Kadi ka langolo, kadi ka onongo wange oto, Amito ngene angeya ni aa ki kwe, kor tyena tye kwe. Le mwono bulwongo ni identity. Exactly. So, latini eni we need to trace the identity ma pwod tye mangic. Kono kinongo mine kono pe kinongo. Ka mine pe kinongo mo waci ni an abol latin-ni pi loka kuman, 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 kero pe, laco pe tye ka miya cene, pe tye ka timo gina kuman. Probation office gingeyo ngo me atima. I have seen scenarios mogo ma awaci ni kare ma atye i mental health ni, Co mukene gibedo ki mon ma nongo wigi oballe-ni. Ento ka gunywalo lutino, wacito wanongo yo me gamo lutino-ni, ento nongo wangeyo ni identity, ni latin-ni eni, minne eni, a ki ka ma kuman, wacito wayenyo, watingo wacito wagwoko i gang ma kigwoko lutino-ni. Now, after some time, gwok mwaka acel aryo-gi-ni, ma nongo bene kitye ka resettling, kidwoko latin-ni cen to find their roots, identity ma iwaco-ni. Ci aneno ni ngat obolo latin-ni. ki kony. But there is a high chance chance ni pe kirobe giromo nongo min latin kikome pien dano cwinygi pat pat ento ka ce dong kikuro kwer latinni kiromo terone i children's home nyo i baby's home kekene kany komiti laws me adoption pud pe ber tutwal ento kunu kong kiromo keto cik me adoption latinni romo nongo family ma nongo mare ma bene romo gwoko en maber pien mego mubolo latin-nu in dok itye rito ni kidwok latin i cinge. Rejection mo eno tye pat. Yeah, en aye waco ni provocations dwong pien pe ingeyo me acel ngo ma oweko obol latin, peko ango ma en tye ka kato iye oweko obol latin, latin ni wonne tye ada keje wonne pe, min latinne ni kome yoto ni wing wing keje peko mo tye, onywal latin ni ngeyo yot kom latinne keje bene latin ma obayo ni ongeyo ni latin ma goro. So all these are questions ma in ipenye kekeni pien lacen lacen waco ni ka gwok latinna nongo kome bene lit. Nyo goro tye ka lworo gwok gwokone. Koni gwok nongo pe ngeyo wa cost me cak acak ki ning. Peko ma diyo mege dwong. Peko ma diyo lutino bene dwong. So we cannot blame at the moment. Ento watye waci mere ni ki cwiny pa Rubanga ni waci Rubanga miyo ma pe pore ni jo ma mito gitye ka yele ka yenyo ne ento jo ma onongo gitye ka balne abala and we are saying ni probably Rubanga myero omi it jo ma mito. So that these things are sorted. Bolo lutino arii ma pe amwonyo An bene arii, arii i kin piny ma dong pe awinyo ni oo litino moni kibolo kikweno dok pe winye ka bene dok piny dok oyubbe ayubbe manok. Ento ka ce mo ngane, pe angeyo babies home adi ma watye kwede. Angeyo Sanyu babies home, angeyo babies home pa watoto bene. Ah, there Pe are many. angeyo ka babies home pa gamente tye. Ah, pa gamente pe angeyo ma tye atir. An amito waci ni There's Nsambya Babies Home, ki tye i nget sharing, watye ki, no the one in, eni ma kigamo latin-ni kiweko tye i Soroti kunu, pe kidugo kwede kany, there's a babies home. Kitye ka temo yenyo mine. Kitye ka temo yenyo mine but kitero i babies home ma kitye ka gwokone kunu, but ma kingene madongone en aye Watoto, but for Watoto pe tye acel keken, Watoto tye madwong, i Gulu bene watye ki Watoto. Ki i o i Ulai Long eno ni. Watoto has a church but not has a baby's home. Has a baby's home ma gitye ki ma megi nongo ni church tye pat ka ma kigwoko lutino bene tye ngo? Tye pat. Ento ma megi ni gin maber kwede aye ni over time they reconnect the kids back to their roots. Ka dong ki failing o totally because cawa weng ma gin latin tye ka bedo kunu kitye ka yelle me yenyo wa ki kwe. And and me watoto ni kikelo gi akela ni oh latin eni has been abandoned wugwoke. Yeah and abineno we lost a sister lamegiwa mo acel kwone obirwenyo ento latin ma kikelo latin ma pud tidi and wan bene pud watino so pe kiromo gwokone ka ma dano tye iye ngat ma bene myero okemme kwede atir atir ngo nongo pe so kikwanyo latin ma en kicito kikano kome kidwoko gang watoto oye waci ni wan waromo gwoko ka pe watwero gwoko latini waromo gwoko latini. Kigwoko latin-ni pi mwaka adek. Afterwards ma dong odongo dong ocako wot, ento within the 3 years nongo wacito waneno, wabedo kwede, you know, creating that bond. Ma odwogo gang, it was very easy me donyo i kinwa, me bedo i kinwa. Now, everyone was struggling, I want to take care, I want to take care, I want to So inongo ni instant love moni ma kibedo ka gwokone kwede ni ki dong pa mego-ni, it took away the stress. An ingeyo i kare macon yang ka gin mo otimme i kom min latin nyo kinongo wat mo macok ki latin, odayo ca kene doro wa latin ka latin laker en aye dayo doro latin wek latin olo kor oteggi lamin min latin jami egoni pien I think nongo baby's home peke. Ineno we. But that was a good bond Emma. I'm telling you, an atye ki cousin na mo ma grandmother na breastfeeding. Ineno? Min oto matidi, my grandmother breastfeed cousin brother na eno ni. Odongo madit ma bond gino tek tek mo gini grandmother. No, it happens. Pien ma lutino ma pe gudoro cak pa megigi gidwong ata i kin piny. Even Cloud who is watching now, he can do such a story for us. Ni what does it mean? What does it entail? Nangi bi wachi even Cloud po dor chaka. No, I'm one of them. And I think adoro chak. Mamana wacha ni adoro chak ni chalo pi dwe angwen ne ken ci aweko chako. Keni. Kena, ento kitamo ni myero dok atim ngo? Myero kidwok wek kinen ka dok aromo doto cak mukene. Kicito kigwero cak pa mama, pa babana, my grandmother. Ni adoto ni calo pi cabit aryo adek cak bo obino. So I was wondering cak obino ki ni oa ki kwe. I kare macon obino ba? No, these are questions ma an apenyo. Wa kombeddi I am an old person I know. Ento apenya waci cak oa ki kwe. Pien wangeyo ni jo muyac aye cak gibedo tye. No, Aye cak bene pe as long bedo. as you a woman, ma dong onywal, tek latin odoro mere dog cato me manok, a few days cak tuki nge o cot. And the same experience happened because like baby Liz ma mega eni matidi ma pud dong tye eni. Liz odoro cak pi dwe abicel keken, mine tuko wot i shows tye ka timo ngo, Liz oweko cako, so mine is free me cito ka mo keken ka timo shows ne, ento baby dong gang, wan ogwoko. So you don't really know ngo ma time i kin kwo pa dano. Isoro tye latin lakere kombeddi kityeko bolone, mine otenye i nget swimming pool tye temo nywako lokke kany. Latin lakere ma kitenyo kumeno kiromo konyone nining? Amito kong waywe matidi adada ka dok wadug wamedde ki yubbe-ni. Yub ma ibedo ka nenone lakeli aye. Sam's Crisp obedo gin amwoda ma dano weng maro i Uganda. Jami pa Sam's tye mapol i kine obedo crisps me layata, crisps me gonja, cookies, odi, berenge ki mukene mapol ata. Nong jami pa Sam's Snacks i supermarket ducu ma tye i lobo man. Sam's Snacks, mm, nongo apokapoka me mitte.